Je constate que malgré la colonisation romaine et la guerre des Gaules, où les exactions furent légion, dans nos collèges en France, le latin est toujours la première langue morte. C'est donc bien la preuve que nous ne sommes pas rancuniers. Et c'est étrange, malgré toutes les horreurs que ces cruels Romains ont fait subir à nos pauvres ancêtres au jour d'aujourd'hui, aucun Italien n'a proposé de faire acte de repentance. Et là, je me permets un petit apartheid. Début d'apartheid. Début d'apartheid. Un historien de Lutèce, légèrement hurluberlu, date le dernier drame de ces guerres gallo-romaines en 2006, après Jésus-Christ. Dans le coup de boule de la finale de la Coupe du Monde de football France-Italie. Mandela. Ouais, Mandela, ça veut dire fin d'apartheid. Et avec tous ces pauvres chrétiens jetés au lion, un des lions plus affamés que franchement méchants, l'on peut s'étonner que le latin des bourreaux soit devenu la langue officielle du parti catholique. Bien sûr, pour ressusciter cette langue morte, quelques prêtres conservateurs, mais sans colorant, prient en français pour le retour des messes en latin, en vain. Mais si nos ancêtres ont arrêté de parler latin, c'est tout simplement parce que parler une langue morte, ça rend triste. Mais quoi qu'il en soit, la langue latine et non latrine, ce qui serait une gauloiserie, elle s'est reproduite comme une lapine. Et selon une experte internationale transalpine, l'espagnol, le portugais, le créole et le français ne seraient jamais que des patois latins. Et les langues tziganes, bien que des langues de Rome. Mais soyons ferus pleius. Oui, ferus pleius, c'est fair play en langue morte. Et ne nions pas les origines latines de notre belle langue française. Et comme le déclarait, sous l'occupation romaine, un collabo gaulois, rendons à César ce qui appartient à... Mais non, ce sont des paroles de collabo. Donc rendons à César ce qui appartient à Vercingétorix. Ainsi, le mot cunnilingus. Alors, curieusement, oui, cunnilingus aurait une double origine latine. En effet, cunnilingus serait la juxtaposition à l'envers des deux mots latins lingus et cunu. Ah, attention, tous nos mots ne viennent pas du latin, loin de là. Ainsi, le mot coucou. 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 Viendrait du chant de l'oiseau. Aussi conclurai-je gaiement en vous imitant Pline l'Ancien. Pline l'Ancien, grand penseur de la romantique tourmentée, et chaud latin. Donc je me retourne et je me grime. Voilà. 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 Pline l'Ancien, jeune. Aujourd'hui, avant Jésus-Christ, la première langue vivante est le latin. Et la première langue morte, le préhistorique. Voilà.